A tori fu tide na fu Anansi nanga a bigi brada Tigri. Anansi ben don ini a amaka e hari en baka. Ne bigi brada Tigri kon doro. A bari: Anansi, na yu kiri mi brada. Mi kon dya fu kon nyan yu. Anansi dyompo opo, a taki: Brada Tigri, san yu e taki drape? Mi no sabi noti. Ala ten mi don ini mi amaka e hari mi baka. Dan oten mi kiri yu brada? Ma efu yu wani, dan meki un hori wan strei. Tigri taki: Anansi, mi no lobi fa yu e lei so. Mi o libi yu disi leisi, ma yu kan sabi taki mi ai de na yu tapu. Anansi taki: Yere dya, brada Tigri. No gi mi pori nen so. Kon meki wi hori wan strei taki suma kofu moro tranga. Tigri taki: A bun, mi sa hori a strei nanga yu. Ma yere, yu fosi e kon naki mi na mi oso te musudei mamanten. Ma te a kakafowru bari te mamanten, dan yu no mag naki mi moro. Dan Anansi lon go na den temreman oso go leni wan kodya. Dan fosi a kakafowru bari, Anansi doro na Tigri oso kba. A kari Tigri. Fa Tigri opo na doro, a naki en wan kodya na en fesi ede. Tigri hori en ede, a taki: Namati Anansi kofu hebi so? Dan Anansi go na mati dia. A taigi en taki: Mi mati, mi ede e hati mi so. Kon sribi nanga mi tide neti, bika tide neti mati Tigri o tyari stimofo kon gi mi. Dia no drai drai, a teki en pasi go sribi na Anansi. Mamanten Tigri kon, a kari Anansi. Dan fa Dia opo a doro, Tigri naki en wan kofu. Dia fadon dede so pii. So Anansi teki Dia poti en tapu brabakoto. Dan a tra mamanten Anansi go na Tigri, a taki: Brada Tigri, mi de ete, mi kon naki yu wan tra kofu baka. Tigri skreki taki a e beifi, bika a ben denki taki Anansi dede kba. Tigri taki nanga ensrefi: Disi leisi a boi Anansi disi o kiri mi. Ma a teki dek'ati, dan a opo a doro. A srefi momenti dati, Anansi naki Tigri wan kodya baka, tak' Tigri fadon na gron. Nomo Tigri bari: Mi mama, na a boi Anansi kofu hebi so. Dan wantron Anansi lon go na mati Konkoni fu aksi en meki a kon sribi nanga en. So mamanten di Tigri doro, dan Anansi taigi Konkoni taki: Mati Konkoni, mi abi tranga korsu now, mi e begi yu tangi tangi fu opo a doro gi brada Tigri gi mi. A tyari meti kon. Konkoni no wani opo go. Anansi begi begi en, ma a no ben wani. Konkoni mandi, a bari: Mati, san yu e prakseri? Mi a no yu futu boi. Di Tigri yere a sani dati, en ati bron seriusu now. A denki taki na Anansi ben piki en so. A broko a heri doro kon inisei. Konkoni feni okasi fu go kibri. Ma mati Anansi no ben kan du noti. Brada Tigri no naki Anansi fu tu sensi. Anansi fadon bip, a dede. So Tigri lon go na en oso. Ma mati Konkoni tan na Anansi oso, dan a nyan a dia meti.